Januaarimi ukioq manna arnat arfinillit nunatsinni soqutigisaqaqatigiinnit assigiinngitsuneersut Canadamiittumut Illulimmut Canadami arnat kattuffiannit ataatsimeersuarnermut qaaqquneqarsimapput alapernaarsuisutut. Qaammammoortumik aallakaatittagassatsinnik atsersimasatsinnut pulaartinut tikilluaqquutigalusi ilisaritikkumavakka siullermik Ivalu Egede, Dorthe Holding aamma Jakobine Heilmann. Tikilluaritsi. Taakku Illulimmiissimasut ilaat sanalukkanik assinillu nassataqangaatsiarlutik immiussisarfimmut pulaarput. Nassataat takutisserumaarpagut. Siullermilli Canadami arnat kattuffiatta ateqartup Park Tuutip ataatsimeersuarnerani oqaluuserineqarsimasut pingaarnersiorlugit oqaluuserissavagut nunatsinni pissutsinut assersuuttarlugit. Apeqqutigerusuppara siullermik ataatsimeersuarneranni ilissi najuuffigissassinni. Suut pingaarnerutillugimmita oqaluuserineqarsimappat? Ataatsimeersuarnermi tassani imaat qulequtaritinneqarpoq inuit annertaasut imaat aningaasarsiornikkullu ineriartorneq. Taava aningaasarsiorneq arnanut imaat nassuiarneqarpoq sunaaneranik. Taava qanoq imaat pilersitsiniaraanni taava qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Imaakkami Canadami naalakkersuisut aningaasanik amerlangaatsiartunik imaat immikkoortitsinikuugami imaat aningaasarsiornikkut ineriartorneq imaat tapersersorniarlugu. Taava qallunaarpassuit tikeraartinneqarsimapput taava taakku oqalugiaqattaarput ila suliffiliorniaraanni aningaasat qassit pigineqartariaqarnersut, aningaasat qassit bankiminngaanniit atorneqarsinnaanersut, kaussunisseqartarneq, isertut anisullu amerlassusaat naleqatigiittariaqarneq, qarnera taava iluanaaruteqarneq qanoq anguneqarsinnaanerluni. Taava tamakkua pereermata sanalunneq taava aamma taakkunannga imaat saqqummersitsisarneq qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq nassuiarneqarluni. Taava sanalukkanik imaat avammut nioqqutissiorneq aamma sammineqarluni. Tassa immikkut ilisimasallit aallarniisinneqarput taavalu nassuiaatigineqarluni suliffeqarfiliorniaraanni assersuutigalugu qanoq iliortoqartarnersoq. Suu. Taava ullaap tungaanut nassuiaasoqarsinnaalluni ualikkut apeqquteqartoqarsinnaasarpoq aamma suleqatigiikkuutaanni imaat sulisoqartarluni. Taava aningaasarsiorneq qimariarlugu meeqqeriviit perorsaanerlu imaat sammineqalertarpoq. Taava inersimasunut ilinniartitaaneq, ilaqutariinnik pilersaarusiorneq, juumooqarneq, imigassaq ikiaroornartullu. Taava aamma inuit pisinnaatitaaffii eqqartorneqangaatsiarlutik. Taava ajoraluartumik uagut ataasinngornermi aallartariaqaratta kisianni ataasinngornermi marlunngornermi pingasunngornermilu nunap immikkoortuisa aallartitai tamakku tamarmik namminneq saqqummiipput ila nunap immikkoortuini tassani pissutsit qanoq innerani ila taava suleqatigiinnissamut pilersaarusioqatigiillutik. Tassa ilissi taakku inortorpassi. Aqqutit pissutigalugit aallariartariaqarsimagassi. Suu. Kisiannili peqataangaatsiarsimagusi Dorthe ilaqutariinnik pilersaarusiorneq taavani qanoq eqqartorneqarpa? Sammineqartorujussuuvoq. Eqqarsaatigalugu immaqa upperisaqartupilussuugami soorlu katoliupput taava aamma adventistiisoq eqqaamanngilara qanoq ateqarnersoq. Anglikaner. Taava anglikanerit, ja. Taava aamma uatsitut. Uatsitut. Taakkua eqqarsaatigalugit upperisat malillugit ila. Imannak ilaqutariinni qanoq oqartarpat. Pilersaarusiorneq. Pilersaarusiorneq taanna atorpallaanngilaat. Imannak ilaanni inuusuttuaraannguit ilaanni naartuleraangamik tigummiinnartarpaat. Una upperisartut pillugu ila. Katoliussusartut imaluunniit anglikaneriunertik pillugu. Taava assigiinngissutigivaa immaqa maanngaanniit ila maani abortertoqarsinnaagami ila peersitsisoqarsinnaalluni. Taavani kisianni aatsaat Qallunaat Nunaannut eqqaarluni aatsaat peersitsisoqarsinnaalluni ila. Illoqarfissuarnukaqqaarluni. Illoqarfissuarnut, ja. Annerusumut eqqaarluni. Tassa assersuutissagaanni nunatsinnut qanoq ippa? Ilaqutariinnik pilersaarusiorneq eqqarsaatigalugu. Taanna nukillaangannalaarpoq. Meeraqartorujussuulerpoq aamma taanna ajunngikkaluarpoq kisianni periarfissaqannginnami ila. Soorlu pigerusunngikkunikku naartortik peersissinnaanngillat. Imaluunniit illersuutinik imannak pisinnaanngillat. Naartunaveersaat. Naartunaveersaatinik. Tassa ima nunatsinni kunnittut immaqa assersuunneqarsinnaavoq. Aap, ja. Taanna eqqarsaatigalugu. Taanna eqqarsaatigalugu, ja. Aamma imigassaq eqqartorneqarsimasunut ilaavoq. Jakobine, qanorooq? Tassa saqqummiigaluta uanga oqaaseqalaarnikkut. Oqaaseqalaarnikkut kinguninnguatigut ornippaannga nikuikkatta nerisorfimmut. Taava inuusuttut marluk pingasuunerpalluunniit tassa. Assut paasiniaaffigaannga oqalutseqarlunga soorunami. Taava assut soqutigaat aammalu nammineq periarfissaqarnatik. Paasivara sumiluunniit nunami, nunaqarfinni illoqarfinnilu pinngitsoornani ajornartorsiutaasoq taanna. Takusinnaavakka taakkunannga inuttaannut. Illulimmi? Illulimmi. Kisianni tassani Illulimmi imigassaq matoqqavoq. Taava Illulimmi imigassaq ajornartorsiutaanngilaq? Uagut takusaqanngilagut. Soorlu. Takusaqanngilagut aalakoortumik. Aammalu ulloqeqqaniluunniit unnukkulluunniit takusaqanngilagut. Kisianni tassa ilaqutariinni iseraangatta ataatsimilluunniit aamma takusaqanngilagut. Ataatsimoorput toqqaat inuusuttut meeqqallu. Assorsuaq eqqaanarpoq qanga uagut aamma utoqqalaat, utoqqaat qanga pissutsigut assigiinngitsut eqqissisimaneq. Assorsuaq uanga nuannaraara kisianni. Taakkulu inuusuttut takusakka. Assut ikiorusummeraluarpakka uagut maani ajornartorsiorfitsinni ornigassaqarsinnaammat. Soorlu sumi? Arnat suleqatigiinni ilersitsisorusuttut nalunanngikkaluarpoq. Kisiannili namminneq qanoq iliorsinnaanertik. Nalullugu. Tassa arnat suleqatigiit illuattut soorlu qimarnguissatut ittumik. Ja, qimarnguissamik. Soorlu taamatut ittumik perusoqqaat. Kaluarpoq kisiannili namminneq qanoq iliorsinnaanertik nalullugu. Ilissili nassuiaappasi qanoq ittuunersoq maani aa. Tassa. Ikiaroornartormi. Una imaattoq eqqartoqqilaariarlugu Jakobine ila arnat suleqatigiit pillugit nassuiaateqarmat alutorineqartorujuugami. Canadami Illulimmiinnaanngitsut nunaqarfinni allani aamma arnat ila unatartittartut amerlangaatsiartarsimagaanni taava Jakobine oqaasiimmaga nassuiaanitsinni pingaartinneqarnerpaapput. Assullu alutorineqarluni. Taava ataatsimiinneq naammassereersoq imaattoq inuit tamarmik Jakobine ornillugu aluttuarniarlugu. Qanoq iliorassi aallartinniarassiuk taanna. Tassa Jakobine arnat suleqatigiit Canadamut aallartitaavatit. Oqaatsimmi qanoq atorneqarpat? Ataatsimeersuarnermi inuttitut oqaluttuupput ila inuit. Kisianni qallunaaqartorujuugami aamma ilisimatuut tamakkua tikeraartut qallunaatut oqaluttarmata imaattoq. Toqqaannartumik nutserisoqarpoq. Inuttitullu ingerlanneqarluni. Kisianni ilaannikkut ila dialektit sumiorpaluussutit pissutigalugu imaattoq. Inuit paatsoortaramik ila paaseqatigilerpiarsinnaanatik taava tulutit atupallattarlugit. Ila malunnartarami ilaannikkut soorlu Canada qeqqarmiuninngaanneersoq aamma avannaamiut imminnut oqaloqatigerpiarsinnaanngitsut aatsaat qallunaat oqaasii atorlugit oqaloqatigiittarlugit. Tassa ataatsimiinnermi oqaatsit taamatut atorput. Ulluinnarnimi Illulimmiinnissinni malugaasigit qanoq oqaatsit, inuttut oqaatsit, qallunaatullu oqaatsit, qanoq atorneqarput? Illulimmiinnitsinni malugisimavara uanga utoqqaanerusut inuttitut oqaluuttarput. Taava kisianni inuusunnerusut neruput. Soorlu uanga kalaallisut oqarfigigaluarukku soorlu maanimiutut ila. Iluamik paaserpiarsinnaanngilatit. Kisianni nassuiaarujorujussuuvoq ivaqqaarluta assassorluta assigiinngitsunik imaattoq. Aatsaat paasisarpaat. Taava inuusunnerusoq oqalukkaangami tuluttut ila nooriataartarput. Soorlu maani inuusuttut eqqarsaatigaanni kalaaliaraannguaq qallunaatuinnaq oqaluttut. Aamma taavaniittut soorlu ipput aamma. Kisianni soorlu nanineqalersimasoq, inuttitut oqalunneq pingaartinneqarnerulersimasoq aamma tammatsaaliorniarlugu immaqa. Maanitulli. Maanitulli. Taava aamma nerisassat taavaniinnissinni immikkut ippat? Imaluunniit, ja. Assigiinngissuteqarpat maani nunatsinninngaanniit? Assigiinngissuteqaqaat, ja, taama oqarsinnaavunga. Soorlu illuinnarni najugaqarsimavugut ataatsimiinnitsinni. Nerisarisarpaat ukiakkut tuttut, qerisut, eqaluit, uutat, siatat, qerisut. Taava aamma aarfit, qerisut taava aamma uutat. Tamakku nerinerusarpaat. Imannak qallunaaminernik takunngilagut. Assorsuaq nuannerpoq taamani. Ulloq unnuarlu. Soorlu unnuakkulluunniit iseraangatta tassa iggattorpaatigut. Qanorluunniit unnuaatigigaluarpat. Tassami aamma allaaqutigisimagamigit ilissi ilaqutariinni najugaqarsimagassi. Inuppassuit illulimmut tikeraarsimapput taavalu ilaqutariinnginnermi najugaqarlutit aana. Arnat angutillu 160 tikipput, ilaajartortut tassunga ataatsimiinnermut. Taava agguataarneqarput, ja, agguataarneqarput ilaqutariinnut. Ila hotelleqanngilaq. Kisianni ilaqutariinnut agguaanneqarput tamarmik. Taava ingerlaannavilluni ila tikiffigalugit ittoornartoqarnanilu. Soorlu iserfigalugu ila taamani. Assorsuaq nuannerpoq. Ilaqutariinni inissaqartinneqarpisi aalajangersimasuni tikikkassi? Tikikkatta aalajangersimasuni inissaqartereerpaatigut, ja. Kikkunniippisi? Uanga Agaatsiakkunniippunga. Arnaq ima 70 missaani ukiulik. Taava uia 50 missaani ukiulik. Uillarnerugamik taanna arnaq. Taava kateqqinnikuulluni. Taava meerai erngutarpassuilu imaattoq najugaqatigiipput tassani illumi. Taava saniatigut aamma Naneminngaanniit Labradoriminngaanniit tigigatta tassani illumi. Uanga Jakobinalu najugaqatigiippugut, Timmaarikkunniippugut, Eulaliamik ateqarpoq nulia. Qitornaqarput tassa arfinillit. Arfinillit. Ja. Tassa assut allaasimavoq taamatut hotelimi najugaqarnerminngaanniit ilaqutariinni najugaqarneq. Tassa. Qanoq? Ila assorsuaq nuanneq. Tassa qitornatik assigiimmik uagullu pivaatigut. Maani tassa. Tassaniikkattami uanga aamma soorlu ataatasiartoq taanna. Aamma sulinnguat assut suliaqarukku. Anaanasiarput angerlarsimaannarpoq. Ataatasiarput niuertarfeeraqarami. Tassani sulisarpoq. Taavalu ataatsimiinnerup nalaani aamma tassa imeruersaatinik tuniniaasuulluni. Tassa. Assorsuaq alutornarpoq. Tassa. Taava anaanarsiarput angerlarsimaannartuuvoq. Assut tassani malunnarpoq meeqqat tungaatigut. Anaana angerlarsimaannartoq ila malittariuaannarlugu assut nuannerunarpoq. Qanoq ikkanani? Assut uanga nuannaraa, uanga tassa aamma qitorniorama angerlarsimaannavillugu. Assut alianaavaa. Tassani isertarpugut suna taama piareertoq. Qitornaalu assut nuannerlutik. Qitornaat. Uagutsinnut imaattoq aalajangersimasumik nerineq ajorami. Soorlu meeqqat perlileraangamik imaattoq, ooqanngitsumik tuttumik peersitsiassapput ulu atorlugu ila oqummiullugu tassa aneeqqillutik tassa. Orsunnguamilluunniit imaattoq aamma oqummerlutik tassa. Tamassillutik. Taava arlaat perleruni ila tuttut qaqissavaat imaattoq quaq imaattoq allallu ila papkasse qaavani ileriarlugit. Natermi taava issaasarpugut imaattoq nereqatigiittarluta. Quartorneq assut. Unnuamiluunniit ullaakkulluunniit ullukkulluunniit. Piareersimasoqartuaannartarpoq. Iseraangatta tassa takusarpugut piareersimasoq natermi taakku pappiskit qaani. Imaluunniit eqalulluunniit tuttuluunniit quartugassaq. Kisianni tassa uagut anaanarsiarput igajumatorujussuuvoq. Igajumatorujussuuvoq. Siatartortarluta. Assut eqqumiigivara ulloq siulleq ullaakkut makikkatta ataatarsiarput ulapittorujussuaq. Mannissunnialaarsuaq. Sunaaffa Kalaallit Nunaanniinnikuusimalluni pissutsit immaqa takoreersimallugit Manninik siatanik siatsissukkaat. Assut nuannerpoq. Taava piniartoqarsimassooq assut sulisartoqarnerlu qanoq ippa taakkua? Ilaa imannak suliffissaqarpallaanngikkaluarpoq ilaa aamma soorunami sulinngitsoqartarpoq. Kisianni piniartuunerupput tassani Illuulimmiittut. Piniariartarput. Ullaakkut aallaraangamik ilaanni ullut arlallit mulusarput. Aamma arnaq piniartoq oqaloqatigisimavara uia. Nulia piniariartarsimavoq ullaanni tikippugut piniariarsimalluni tikittoq tuttut pingasut pisarisimallugit. Snescootererluni aallartarsimavoq. Taava tassa pisani tikiuttarpaa kisimi. Ilaannilu unnuisarluni. Qitornaqarpoq sisamat. Ja, sisamani. Uiatta paarisarsimavoq taava aamma anaanaata paarisarsimavaa taakku angajulliit. Uiatta nukarliit paarlugit. Tassa piniartuuvoq. Aamma piniartut immaqa amerlasuut kisianni qimmitit atorunnaangajassimagamikku snescooteri atornerulluni. Tuttunniartarput tuttut ukioq naallugu piniagassaasarsimagami. Kisianni ungasiartumik. Taava inuk qallunaamik aappaqaruni ilaa ukiumi taamaallaat piniarsinnaatit taava tuttut pingasut. Taavalu aamma qallunaajuguni allagartamik piseqqaarluni aatsaat aamma tuttussinnaalluni aamma pingasunik. Killeqartitaasorujussuupput aamma taakku. Tassa kisiannimi suli qimmitit atorpaat ilaasa. Suliup Qeqertarsuup Avannaa Nuussuarlu avannarpaseqatiga ilaa. Aana, ja, tamatuma missaaniippoq. Kisianni taanna piniartoq arnaq oqaluukkakku uialu ajorivaat qimmitit qimakkiartorpallaaqimmatigik. Uku snescooteri atornerulerlugit ilaa piniagassat avallutillu. Qimmillu nungukkiartorlugit. Soorlu qimmitit uumigisalersimavaat. Taava toqorartarlugillu ilaanni. Taanna assut aamma qanoq oqartarpa. Arsimavaat. Snescooteri atorpallaarunnaaqqullugit. Piniakkanut aamma avasillassaataaginnarmat. Tassa meeqqat inuusuttut utoqqaallu imminnut atanerat, ataqatigiinnerat aamma eqqaavarsi oqaloqatigiinnitsinni. Qanoq maluginiagassaagami taanna? Tassa uanga maluginiarpara angajoqqaavisa assut attavigigaa qitornaq. Aammalu tassa assigiimmik soorlu imminut pulaaruni. Tamarmik aappariit qitornatik aamma nassarlugit. Assut nuannarisarakku uanga isigalugit iserpunga. Amaarlutik. Tassa ulloq sunaagaluarpoq, ulloq qanoq iligaluarpoq. Amaartut tassa qitornatik qimassanagit tassiorlutik. Arlaannik isersimallunga taama ittut takkua. Amaat assut atorpaat suliaq. Tassami uagut qiiaqaluta pigutta tigussavaat amaatiminninngaanniit atisakitsuaraat. Silak ingerlaarlutik atisaqanngitsumik. Oqortorsuarnik amaateqarpoq. Assut nuannerpoq. Tassalu aamma sulissappat akornutiginagit. Soorlu ataatsimiigiaratta arnarpassuit tikeraarput meeraaqqanik nassarlutik milutsitaminik imaluunniit nukarliut, tassami minnerusut. Naalugissatik. Ja, naalugissatik, ja. Nassarlugit amaatiminik ilaa kisiannilu akornutaanatik ataatsimiinnarput. Meeqqatik mikinerusut nassarlugit ataatsimiinnarput. Assorsuaq taanna alutornaq. Taava aamma oqaluuserillatsiagatta ilagaat, soorlu taamani Knud Rasmussenikkut angalagamik Illulimmi. Illulimmiissimagami aamma 1921-23 tungaanut angalagamik. Taamanikkut titartarsimasaat assit, taavalu ullumikkut atisaat suli tassa taakku atorpaat. Soorlu takuneqarsinnaasut assinnik nassatassinni suli taakku atuuttut. Uagutsitut atisaqartarput ilaa. Soorlu tassami annoraanermut. Kisianni atortorujussuugaat, qujanartumik tuttut amii oqortorsuit suli atugarivaat. Taava aamma puisit amii. Kisianni atornerullugit taakku tuttuni atisaliarsui oqortut. Suli atugarivaat. Assut kusanarpoq. Taava kameqartuullutik soorlu. Nassatarpusi aamma sanalukkani taavanngaanniit. Tassa kamiit. Kamiit, ja, oqortorsuit. Puisit amiinik sanaat. Sanaat, aap. Assigiinngeqqaat. Aamma tuttut amiinik aamma. Tuttut. Sanasarpaat. Assigiinngitsunngorluisoq. Tuttut niuisa amiinik ila saannerusut. Oqorpat. Oqorput. Tassa oqarutta amerlanerusut kameeqqarput takussagut. Kisianni uagut kamiut ilaat nassatagut alutorisorujussuugamik tassa pineqarmata ivinni ila. Allaat uanga pinikka imaat nungugaluit uanga. Tamaviutsortaarannut inu. Imaat annoraaminermik filtiusami imaat pineqarrakka. Ja. Taava. Malunnarpoq allalersorlugit qulaat alerserisaraat kamiminnik. Filt. Annoraaminermi, ja. Annoraaminermi. Aamma sanalukkani allanik nassarpusi uluni. Tassa uanga aajuna tunissutissiara. Tassa uanga tuttut meqquit. Tuttut meqquit. Ja. Tuttut meqquit. Sumik qalipassimasut? Tassa qalipassimapput. Qalipaatissiat. Qalipaatissiat. Atisanik misuutit. Ila immaqa tupinnaqigami soorlu tuttut uagut meqquit eqqarsaatigisinnaavagut erniinnaq kaattakkaartut. Kisianni tassa aamma paasivagut tasamani. Tuttut suliarineqarneri. Allaanerupput, ja. Meqquit katassinnaapput. Tasittarsimannginnamikku taavani ila. Soorlu taamaakkanik oqarutta katunnginnerusoq. Immaqa issigittorsuugami tassani issittorsuupput. Immaqa pisarigunik tassa nammineq nalunngilaaqami suliarissallugu. Tikiukkuni. Taamaattumik immaqa. Meqquit katagartinngilaat ilisimagamik qanoq iliussat. Sanaleriaasia assut nunatsinni naleqqiullugu aamma ussassaarutit nassatasi misissuataaraanni. Assut atorluaasarunarput aamma amernik soorlu nassaartorlutik ilusilersoriaatsinnut nutaanik allanillu. Tamakku isumassarsiarineqarsinnaannginnerlutik soorlu suliffissaartitsiniarnermulluunniit atatillugu. Akilinermi tamani ila Canada avannaani uku piginneqatigiiffiit kuapaani taasartagaat taakkua sanalukkanik assigiinngitsunik tuniniaasarput taava ukkusissat saarngit allallu ila suliarineqarsimasut imaat akitsorujullugu imaat kujataani nioqqutigisarpaat. Kuapaat taakkua ingerlalluartorujussuupput. Immaqa aamma nunatsinni KGH ingerlaassia atorunnaarsillugu ilaat piginneqatigiiffinni taamaattunik imaat aallartitsisinnaagaluarpugut. Allaat Canadamiut immaqa suleqatigalugu taamaalillugu. Qanoq piginneqatigiiffiit ingerlasarami? Tassa imaat piginneqataasut tamarmik imaat tuniniaasinnaapput tassuuna ila taava sanaartut soorlu una assammioq ila immaqa 35 dollarilerlugu suliarissavaa angut ataaseq taava piginneqatigiiffiup tuneqqissavaa. Taava aningaasat apuuttarlutik inuit. Piginneqatigiiffimmut tuttarlutik. Suu. Taakku Dorthe makku nassatasi ului. Aajuku Canadamiut ului. Ila. Tassa sumut atortarpat? Atortarpatit illit aamma? Uanga ammerisaratta maannakkut ila atortarpakka una mikineq, una angineq, anginersuarmik tigummiuminaanneq. Una atornerusarpaa taavaniikkatta quartuleraangamik. Assorsuaq tupinneertarpoq uagut naalliuilluta tuttut niui. Taava saarngi. Nialeraangatsigit imaattortarpagut. Naalliuilluta qupiniartarpagut. Taavani ima isiallakkaangamikkit qanoq isiortarnerpaat. Aap. Tassa nipereertaraat. Taava aajuna assersuutigalugu nunatsinni kitaaneersuulut. Aap. Una ammoortuugami ila uku qummut. Malugisinnaavasi assigiinngissutigigaat. Aamma atortuusimagamikkit. Tassa uagut quarterniassagutta naalliuttorujussuulluta peersinniassagutta. Sivikitsuaraannguamik amerlasoorpassuit tamussiussapassuit piaviarpaat. Tupinnaqaaq pikkorik. Taava angerlarsimaffimmut ataatsimut soorlu ulut tallimat qulit ila pigisarlugit. Saqqummerarlugit. Taavalu tassa pulaartit unnuk manna tamaanga killeqarput. Oqaatigisinnaavarput nunatsinneersut filmini marlunnik takutitsissimammata, tassa Paalup nuliarsarnera kiisalu arnat peqatigiit kattuffiatta filmiliarititaat ammerineq pillugu. Assullugu alutorineqarput aamma kalaallisoorlutik arnat saqqummersitsisimagami nunatsinni sanalukkanik aamma assorsuaq alutorineqartumik. Pulaartit unnuk manna tamaanga killinnerani qujavugut, tullia aprilip qeqqata missaani takkukkumaarpoq. Taavalu pulaartugut aamma unnuk manna qutsavigaagut.